Yn gyntaf, ar am. Helo, Samai. Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae'r Americanwr a ganolbarth yr Unol Daleithiau yn cyflwyno Cymro o ganolbarth Sir Fôn i gyfoeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube i'n gwylio ni, a da ni ar gael gyntaf bob tro trwy am. Jerry, beirdd y tywysogion, di wedi bod yn ddiweddar. Dwi'n cymryd bod ni'n aros o fyna tro yma? Ia, dyn ni am orffan trafod beirdd y tywysogion heddiw, trwy sôn am ddiwedd oes y tywysogion. Iawn? Mwy o newyddion drwg, dwi'n cymryd. Ia. Gyda'r ola o dywysogion Cymru, Llywelyn ap Gruffydd, Llywelyn Llywola, a fi farw yn y flwyddyn... Lle da ni'n cyfri Owain Glyndŵr? Da ni'n cyfri Owain Glyndŵr? Wel, iawn. Tywysogion, oes y tywysogion. Mae yna rhyw hiatus mawr a wedyn gwrthryfod Glyndŵr yn adfer y drefn. A wedyn, wrth gwrs, William erbyn hyn yn den cynnal. Paid y cablu. Dwi am fynd wan. Mae'n drosod. Diwedd y gyfres, reit. Na, o ddifri wan. Marwnad Llywelyn gan... Gruffydd aber Ynad Coch, siŵr. Ia, yn union. A dwi'n meddwl, ti'n gwybod mwy am y gerdd hon, un o'r testunau i reit sy'n yn gosod y bar yn isal iawn. Wel, achos dwi'n cofod, gen ti boster ar y wal stalwm efo'r gerdd yma, felly ti'n gyfarwydd? Dwi'n gyfarwydd ar gerdd hon yn dweud. Felly... Mae'n defnydd i'n deallu, a ti'n dall tipyn am y cyd-destun hanesyddol a'i arwyddocad yn y diwedd oes y tywysogion. Ond yn gyntaf yn y bardd un, Gruffydd ab yr Ynad Coch, mae'n enw diddorol, dydi? Mae yna 8 o gerddi wedi goroesi mewn llawysgrifau sydd yn cael ei priodoli iddo fo. Mae yna un englyn ynysig sy'n canu mawl i Llywelyn ap Gruffydd, a dwi'n siŵr os di hwn yn ddilys neu beidio, mae rai ysgogi wedi ama hynna. Mae'n wahanol o'r cerddi eraill, achos fel arall, mae'r farwnad yma i Llywelyn, wedyn mae yna 6 awdl grefyddol, de. So yn y bon, dwi'n bardd crefyddol o fo, o ran ei waith, sy'n ddiddorol o ran cyd-destun y farwnad yma, o ran cyd-destun crefyddol a'i darllen hi iawn, Marwnad yn galaru dros y tywysog fi farw Llywelyn ap Gruffydd, ond mewn cyd-destun crefyddol o bosib, sy'n ddiddorol de. Hefyd o ran yr enw Gruffydd ab yr Ynad Coch, mae'n debyg mae dyn o'r enw Madog Goch Ynad oedd o. So'r Ynad Coch, Madog Goch, Ynad. Di Ynad yma'n golygu'r un peth yma'n golygu ni, fatha swyddog cyfreithiol? Di, ond nid cweit ar yr un modd. Mae'n debyg yn yr oesau canol yng Nghymru, mi oedd Ynad yn golygu dyn oedd yn hyddysg yn y cyfreithiau Cymreig, de. So, ddim fatha Ynad, ond dyn sy'n ymwneud â'r gyfraith, de. Ia. Ac yn wir, mi oedd Madog, tad y bardd Gruffydd, a felly Gruffydd hyn yn perthyn i deulu o gyfreithwyr, de. Yn arbenigwyr o ran gweinyddu a dall cyfraith hwla hen gyfraith y Greg. Teulu llwyth, Cilmyn droed ti, mae'n debyg o Arfon, de? Troed ddi. Cilmyn o uwch gwirfain Arfon, de, oedd y teulu yma. Teulu o gyfreithwyr yn yr oesau canol lle. Mi oedd na fardd arall yn y teulu estyndig o leia, un arall o feirdd y tywysogion, Union ap Madog. Mi oedd o'n yn gaifn i Richard. Richard. Mae gen ti gaifn, dwi'n siŵr. Ond oedd o'n gaifn i Gruffydd ab yr Ynad Coch. A well ti egluro beth i gain wrth bobl, achos chdi di'r unig berson dwi'n abod o Ohio sydd yn gyfarwydd ar y terma. Mae'r Gymraeg yn wych ar y termau. Mae'r iaith mor fanwl gywir yn disgrifio perthnasau teuluol. Mae'r iaith yn wych yn disgrifio gyda. Ond mae gen ti, Cefndir, y cynnythyr. Cyfyrder, di second cousin. Caifn ydi third cousin. A wedyn Gorchaifn ydi fourth cousin. A Gorchaw ydi fifth cousin. Fel chdi ydy'r unig berson dwi'n rhoi di gyfarfod. Ond mae'n bwysig, achos mi oedd perthnasau teuluol yn bwysig ar ran gweinyddu'r gyfraith. Ond teulu fy mam mor fawr, dwi'n meddwl sy'n ni'n perthyn i pawb. Wel na ti, gen ti lot o'r chawel. Gynnau filodd. Gan i just dau beth gynta. Un ydi Gruffydd y bardd ei hun. Da ni'n gwybod
oedd o'n fardd teulu, oedd o'n fardd penced? Dwi'n gwybod llawer o ddim byd arall amdano fo, de. Mond, mae'n ychydig o bethau na ni cadw tan y diwedd. Ond dim llawer o ddim, dim yn gwybod y mi waith a oedd o mewn urddau eglwysig o bosib. Hynny fes yn egluro'r holl gan i crefyddol gyda fo. Ond ti'n bod, un peth, a dim ond rwan wrth y ti egluro hyn, mae'n newydd yn haroi am y tro cyntaf, wrth gwrs mae'r gerdd hon yn enwog am fod mor apocalyptaidd. Mae'n ddiwedd. Ac wrth gwrs, mae ffasiwn deimlad yna fo. Ond os wyt ti dod o dras o bobl sydd wedi bod ynglyn â cynnal y drefn, yr awdurdod, y drefn llywodraethol, bod hwnna'n cael ei chwalu, ti'n nid yn unig yn colli arweinydd a bla, ond ti'n colli bopeth. Os yna dyna dy rôl di yn y Gymru oedd wedi bod ohoni, mae bob dim wedi mynd ydi. Ac yn wir, yn sicr, a hefyd os oedd o'n fynach, jyst theori di hynna, os oedd o'n fynach, os oedd o'n perthyn i urdd y systyrsiaid, mi oedd mynachdau systyrsiaid yn cefnogi y tywysogion aml iawn, ac yn dioddo oherwydd yn y bob math o bosibiliadau. A wedi cael nawdd o bosibiliadau. So mae haen ar ôl haen o golled fan hyn, doedd. Cos mae o'n... Mae'r teimlad yma o golled mor ddwys. Mor ddwys, dydi. A ni'n di meddwl, am y falla'r dimensiwn personol iawn mae hyn. Ti'n gallu rhaid podlediad yma? Na. Ti'n gwybod o gyd? Ti'n deud y cyfa? Dwi'n gwybod y gyd. Na, ti'n llygad y le, gwych iawn. Ac jyst i sicrhau bod pawb yn cofio'r cyd-destun hanesyddol pan lladdwyd Llywelyn yn mis Rhagfyr, 11 o fis Rhagfyr, 1282, yn ymwl Afon Irfon, yn ymwl Llanfairmyr, Cilmeri, ola o dywysogion Cymru, mi gladdwyd I gorff mewn mynachdyn Abati, Cwm Hir yn ymwl, a'n torwyd I ben ath pwydau ben I Lundain i'r ddangos a'r bawl, ond Gerall Llywr Owen yn cyfeiriad hynny lot nes ymlaen yn hanes I chi. Ond dyna'r cyd-destun yn hollol. Felly ni dechrau efo... Dyla ti wybod y llinellau yma? Oedd gen ti boster ar y wal, dechrau efo'r llinellau cyntaf. Dwi ddim yn fawr. Ond dyma'r llinellau cyntaf un, 4 llinell gyntaf'r gerdd. Eisiau ti jyst darllen y 4 llinell cyntaf yma. O'r galon dan Fron o Fraw, a llwynyn am frenin dderwyn ddor a berffraw. A'r dilifn a delyd o'i law, a'r dalaeth oedd deilwng I ddaw. So, dyn ni wedi sôn am darddiad y ger awdl sy'n yma, awdl Marwnad. Awdl, mae'n golygu odl yn y bon, mae'n un brif odl. Mae'r awdl gyfa yma, fel arfer mae'n awdl hir neu gerdd o faw sy'n gerdd hir iawn, mae yna sawl caniad a mae yna brifodol wahanol ym mhob un yn aml, a mae yna un brifodol trwy gydol y farwnad, aw, neu ddod nôl ar hynny sy'n ymlaen. O'r galon dan Fron o Fraw. Mae wych. Dwi'n sy'n angen cyfeithio yna. A llwynyn tristwch am frenin dderwyn ddor a berffraw. Dor, drws o dderw. Derw, drws derw. So Llywelyn oedd y drws derw rhwngth ni a'r gelyn. Ac y berffraw, wrth gwrs, llys. Brenin, prif lys. Gwynedd. A'r dilifn a delyd o'i law. A'r dalaeth oedd deilwng I ddaw. So a'r dylyfyn, hynny yw llyfyn am a'r llyfyn rhwydd. A telyd o'i law. So, oedd o'n talu, telyd gan I law ei hun, oedd o'n talu air, oedd o'n hael, y bardd yn canmol y hilion i'r arglwydd, a'r dalaeth oedd deilwng y ddaw, teilwng iddo fo, talaeth air. Talaeth fyma, nid talaeth o taleithia, fel yr un o daleithia, ond talaeth fel coronig, diadem, fatha coron, air. So, air dalaeth, talaeth o air, fatha coron. Oedd deilwng. Oedd deilwng iddo, oedd o'n heiddi bod yn frenin, de. Mae'n dweud y gwrs, gallu stopio hwnnw, mae'r 4 llinell gyntaf yn crisialu'r cyfa, da. Mae o'r galon dan Fron o Fraw. Mae hwnna jyst yn llorio chdi. Mae'r galon di mynd yn oer, dydi. Dyna chdi alar. Dyna chdi alar, de. Dyna chdi golled. Hollol. A mae wych bod y brifodol aw. Sy'n barod fatha swn crio 20, dydi. Ac wrth gwrs mae'n odlig
Aber Fraw, de, llys y brenin, de, mae'n wych, dydi. Mae'n bwerus iawn, i ddechrau. Wedyn, dyfyniad arall, mae'n werth darllen yr holl gerdd, mae'n wych, ond dwi wedi dewis rhai llinella. Dyma un gyda thechneg, dyn ni wedi trafod o'r blaen, sef cymeriad, a dechrau cyfansoddi yn llyfr un gair, de. Ailadrodd sy'n creu rhyw rhythm a rhyw sŵn, a sy'n ieio ystyr rhwng llinella mewn ffordd ddiddorol. Ac dechrau efo'r gair llawer, ac dwi'n meddwl mae'n bosib dallt pob peth yma heb i mi egluro dim gobeithio. Cari weld. Ti'n gofyn lot. Dwi'n gosod y bar yn ychel. Ti'n optimistig iawn. Llawer ystlys rhydd a rhwyg arnaw. So, rhydd ydi coch. Ie, dwi'n gwybod yna. So, ystlys. So, wedi rhwygo. So, ti'n gweld y gwaed. Ie, llawer ystlys. Llawer gwaed am draed wedi ymdreiddiaw. Ie. So, llawer gwaed am draed. Treiddio, ymdreiddio. So, mae'r gwaed o gwmpas y traed, de, ta wedi ymdreiddio, yn swcio'r, yn glwchu'r tir o gwmpas yn traed ni, de. Llawer gweddw a gwaedd i amdanaw. Ie, a gwaedd amdano fo, de. Gweddw. Ie, gweddwan, yn sgil, de. Llawer meddwl trwm yn tramwyaw. So, tramwyo, teithio. Meddyliau trwm trist yn myfyrio, de. Llawer mab heb dad gwedi ei adaw. Ie. So, yn fyna, fi'n gweld, mae lot o wyddwan, a lot o blant heb dada. Mae hynny'n gweithio ar ddwy lefel, neu mewn dwy ffordd. Mae yna ryfal, mae yna lot o ddynion yn myddin Llywelyn wedi cael ei lladd. Mae yna lot o wyddwan, lot o blant heb dada. Ond hefyd wrach, yn awgrymu mae Llywelyn o tad, a pawb hefyd. Syniad ma bod y tywysog yn dad. So gweithio ddwy lefel. A mae jyst rhywbeth, llawr ystlys rhydd. O'n i'n mynd i ddeud hwnna, un o'r pethau sydd wedi gwneud argraff arna fi wrth recordio hyn, llofrydd y gair. Dod o'r llaw goch, rhydd, coch. Llawer ystlys rhydd a rhwyg arnaw. Mae mor gryf yn weledol, dydi? Ti'n gallu weld o, ti'n gallu weld y gwaed yn pistillio o'r clwyf hyll ma. Ac nid ymlaen ganrifoedd i'r 1960au, dyn ni'n gweld Gerall o'r Owen yn elwa, yn defnyddio'r ddelweddaeth weidlyd yna wrth brotestio ar wisgo Charles. Ond hefyd, ti'n modd, yn yr rhaglen ddwytha ni siarad am y colydd ar y drain. Y syniad ma o cwbl gignoeth, de. Mae'r rhyfel yma, mae bobl yn torri darnau i gilydd. Ymladd fel la, nid seithio bell, ond efo cleddyfa gweuwffyn. A hefyd, dwi'n eisiau darllen gormod rhwng y llinella. Ond, mae'n dweud, o gofio, mae ar ran yr holl waith ei, yr chydig waith gyda fo sy'n groesi, bardd crefyddon anad dim oedd y bardd. Crist. Crist, efo gweuwffon yn ei ystlys o. Ar y groes. Mae'n ddelwedd, dydi, dwi'n meddwl, awgrymog, dydi. Dim yn mynd i rhy bell, nac to. Ac mae'n gan gofio, yn yr oes honor sy'n canol, mi oedd Cymru fel rhan fydd Ewrop yn gatholigion, de? Wrth gwrs, de, cyn y diwygiad protestannaidd, mae delwedda yn bwysig iawn o ran addoli mewn eglwys gatholig, yn ymwedig seintiau Cerwnia, ond delw y groes, neu'r grog, y groes, efo Iesu a delwedda, efo Iesu un ar gwaed, de, lot o hwnnw yn bren wedi beintio yn yr oes, so ddelwedd weledol na, Crist, ar ei groes, ar gwaed, ar ei dalcen ac yn ei ystlys o, yn ddelwedd fyw yn ddychymyg pobl gyffredin, pawb lle yn y cyfnod. Bydda'n adleisian dod o hynna i go yn syth yn bydda. Bydda. A mae'n bwerus, dydi. A wedyn, mae gwpler arall na i ddarllen sy'n iasol, de. Llawer hendref fraith gwedi llwybr goddaeth. Hendref, so sefydliad cymuned lle, fraith, hynny yw, mae'n debyg lliwgar, addurnedig lle de, gwedi llwybr goddaeth, tan mawr, coed cerdd de, fel canu heledd de, mae'r dre wedi llosgi de, lle oedd yn hardd wedi llosgi, mae llwybr tan di bod yn owan de, a llawer diffaith drwy anrhaith
draw. Anrhaith, byddwn yn anrheithio, yn sbeilio, a llawer diffaith. Dyma'r tir yn ddyffaith, yn sgwr rhofal. Da ni'n ôl yn nwyrain Wcrain. Ie, syniad ma o, teimlo. Lle mae chwalfa. A byddwn yn anrheithio. Di anrheithio popeth, a chwali popeth. A wedyn y llinell yma, llawer llef drian, fel ban fi, fel pan fi, Gamlan. Cofio gafon ni bennod gyfa am Gamlan, fel yr apocalypse Arthuraidd, dyma fo. A dyma ni llaw fer am... Apocalypse, am chwalfa gymdeithasol ar rafa fawr. Fel diwedd tirnas wych y brenin chwedlonol Arthur, dyma ni. Dyma'n Camlan ni, yn apocalypse ni, de. A mae hynna wych a iawn. Wan ta, mae'r dyfyniad hir iawn, gyd i gymryd amser, ond dwi'n meddwl bod ti'n gyfarwydd â rhai o'r llinellau yma, be bynnag, so... Sorry, mae'r teip... Sori, mae'r print yr agraffydd di dechrau poli. Oedd ti'n rhedeg allan o'n strygl am y spectol, de, fe'n siŵr. Da ni'n gwario, mae cyllideb yr rhaglen yma yn enfawr, dechrau fo. Ie. Dyna fo, dwi'n gorau craffu'r hwn. Oer falawg calon dan Fron o Fraw, rhewydd fal crinwydd y sy'n crinaw. Poni welwch I hynt y gwynt ar glaw, poni welwch i'r deri yn amdaraw, poni welwch i'r môr yn meirwynau'r tir, poni welwch i'r gwir yn ymgweiriaw, poni welwch i'r haul yn hwylaw'r awyr, poni welwch i'r syr sy wedi... Ser. Ser. Syr ydi o, mae'n golygu ser. Ser ydi o, oce. Poni welwch i'r ser sydd wedi syrthio. Y syr wedi syrthio, ie. Pani chredwch chwi I ddiw ddyniadon ynfyd. Pani welwch i'r byd wedi'r budiaw. Och, mae rhaid I fynd dros hyn eto, Jerry, ond dwi'n mynd I ddal I ddallan. Och, hyd ata ti ddiw, na ddaw môr dros y tir. Aw, na chdi. Sori, dwi'n gwybod fydd I ddarllen hwn, ond mae hwnna'n linell, dydi. Yndi. Och, hyd ata ti ddiw, na ddaw'r môr dros tir. Pa beth yn gedwyr I ohiriaw. Nid oes le y cyrcher rhag carchar braw. Nid oes le y trigier, och o'r trigiaw. Ia, diolch. Darlleniad hyfryd. Diolch eisiau. Wel, felly, mae'n bwerus dydi. Mae'n wych clywed yr holl ddarn fel yn cael ei ddarllen. Oer fal, hynnyw, calon oer eto, de. Dan Fron o Fraw eto, erylleirio chydig bach. Wedyn rhewydd nwyd, anian, beth sy'n gwneud bywyd yn fywyd, nwyd fel crynwydd, planhigion sych. Wedi crino, lle? Ie, wedi crino, sydd yn crinaw, sy'n crino. So mae nwyd, yr hyn sy'n gwneud ni yn fyw fel pobl yn crino fel hen fael sych dan draed. Mae fel sydd wedi troi'n eia dros nos. A wedyn y gwpled anfarwol, pon I chi welwch I hynt, pon I welwch I hynt y gwynt ar glaw, pon I welwch I'r deri yn ymdaraw. Ie, hollol. So, cymeriad eto'n dechrau pob llinell efo'r un gair, poni welwch. Da chi'n gweld hyn? Da chi'n gallu gweld? A maen nhw'n bron yn gwestiynau rhethregol, de. A dyn ni'n credu mae'n hyn wir. Mae Llywelyn di marw, mae Camlan yma, mae apocalypse, mae'n byd ni wedi chwali, lle de. A felly, mae byd natur fel pe bai yn chwali hefyd, lle. Pon I welwch hynt y gwynt ar glaw, mae'n stormydd mawr. Mi oedd o'n ganol rhagfyr pan gafodd ei ladd. Pon I welwch chwi'r deri yn amdaro. Yes, coed derw, de, yn ymdaro. Mae'r storm mor ffyrnig. Stormys o'r coed mawr, de, derw lli yn ysgwyd. Ie, yn ysgwyd yn y gwynt, de. Mae sylfaeni'r byd yn ysgwyd yma, de. Pon I welwch i'r môr yn merwynio'r tir, yn anffurfio'r tir. Yn rheibio'r tir fel rhyw tsunami yn dod dros y tir bron. Dwi'n cofio ganrif cyn hyn, Hwal a Bowen Gwynedd yn y benod ddwytha, yn can hyfryd i o'r hoffedd yn sôn am lan môr y Meirionnydd Caraf, Morfa Meirionydd ac yn y blaen, a rwan mae'r môr yn wyllt ac yn dyfetha'r tir. Ac yn merwyno'r tir. Pon I welwch i'r gwir yn
Be di hwnna? Ymgwiriaw, ie. So, gywirio, so, mae fatha cywirio, ymgywirio, fatha y gwir yn amlygu hi'n hwyrach. Y gwir yn ymgywirio, yn ymbaratoi, yn amlygu hi'n i ni. So, hynny yw, dim ar gwir bobl, gwirionedd, dim y sy'n digwydd. Mae popeth ar ben, mae cymdeithas ar ben, mae'r byd i hun yn chwali dan ein traed. Honi welwch chi'r haul yn hwylaw'r awyr. Ie. Be di hwylaw? Fatha hwylio, dwi'n meddwl. Fatha hwylio, fatha teithio, fatha'r hael yn hwyrach yn syrthio, neu'n teith... Dwi'n gweld hyn fel delwedd weledol, fel mae'r hael yn mynd yn gyflym trwy'r awyr neu rhywbeth. A wedyn, eto anfarol, poni welwch chi'r ser, dwi'n mynd i ddeud ser, poni welwch chi'r ser wedi syrthiaw. So it's just yn... Oce, dwi'n gwybod. Sir i gael... ser wedi syrthiaw. So mae byd i gyd yn disgyn. Mae'r bydwsawd, nid y ddeiar yn unig. Mae'r holl bydwsawd. Holl yn syrthio da. So mae'r apocalypse dydi. A wedyn, mae hwn yn rhywbeth, gan bod ni'n siarad am y byd pop Cymraeg yn gyson, pani chredwch chwi i ddew ddyniadon ynfyd. Ti wedi clywed am y grŵp dyniadon ynfyd hir felyn tesog? Mae'n dod o fy mad ydi. O'n i'n gwybod yna. So, I couldn't speak a word of English until I was 10 years old. Ti'n gwybod? Mae hwnna'n gan wych. Dwi'n canu o'r hogia weithio. Beth bynnag. Dyniadon. So, dyniados. Dyniados, dynion bach, ynfyd, gwirion. Ond, so, unwaith eto, bardd crefyddol oedd Gruffydd ab yr Ynad Coch yn dim. Felly, pam ydych chi'n mynd credu Duw, neu credu yn Nuw, credwch i Dduw, credu yn Nuw, dynion, achos hwrach dyna'r unig obaith sydd yma wan, da. Ond eto, does da, pan i welwch chi'r byd wedi'r budiaw. So budio, felly byw. Mae bywyd wedi ddiw. A wedyn sy'n llinell nesaf, ochyd ato ti ddiw na ddaw môr dros dir. Claddwch chi yn y môr. Claddwch chi o dan y don. Hollol. A mae'r iaith, mae'n ffordd mae'r geiriau yn syml, os dyn ni'n yn y cyd-destun yn dallt yr iaith. Budiaw, yn golygu byw neu bodoli, lly. Ond wrth gwrs, mae'n ferf wedi seilio ar yr enw byd. So mae'r byd wedi budio. Mae'r byd wedi bod yn fyd a rwan mae'n rhywbeth arall. Mae'n drosod e. Mae'n rhywbeth crynon apocalyptaidd yde. Diwedd amser. Gyda môr olchi dros yn llyncu ni. Yn union. O hyd ata ti ddiw ynddo. Mae'n rhaid y fyny i'r nefoedd a ddiw ynddo. Na ddaw môr dros dir. Felly, mae eisiau'r byd chwalu da, achos does ddim byd i ddiw. Mae eisiau'r byd ddiflannu dros dan don, dan y tsunami yma, a wedyn pa beth yn gedur, cadw, gadael, pam dyn ni'n cael ein gadael i ohirio, felly mae byd yn chwalu, mae popeth ar ben, pam dyn ni'n dal yn fyw. Pam dyn ni yma. Lladdwch ni wan. Syniad no o... Mae sôn am eogrwydd yn do, survivor's guilt, so syniad mae bod chdi di goroesi y gyflafan. Ti di roi dy fus ar rhywbeth diddorol iawn. Na ni ddod yn ôl hynna. Mae hynna ddiddorol de. Ti'n meddwl eogrwydd, pam dyn ni yma, pam dyn ni'n fyw. Yn union. Wedyn y cwpl yn ôl yma, nid oes le rhag carchar braw. Mae'n wych, mae braw yn garchar, da. Hynny, os ydych chi'n ofnus, ydych chi'n eisiau byw mewn ofn, na'ch dech, da. Mae'n garchar, dydi? Carchar braw. A rwan, dyn ni gyd mewn carchar braw, ni'n lle lle ydych chi'n gallu mynd i ddianc rhag y carchar braw. Sy'n wych, os, o ran, pan ma hanes di newid, pan ma cymdeithas di newid yn y fath fodd, ti'n gallu mynd o, chbod, o un rhan o Gymru, rhan arall o Gymru, ddech chi'n symud, ond dy'r cyd-destun ydi newid e. Mae'r carchar braw, dim os ydych chi'n mynd o Went i Wynedd. Mae bob dim yn rosod. Does na ddim dianc. Dim dianc. A does na ddim pwynt dianc. Na, a mae dyn nhw'n ffordd mor bwerus ydi. A nid oes le i trigiau'r ochr trigiaw, felly byw pam dyn ni dal yn fyw, does dim lle. Mae'n bwerus ydi. Ydy, ond mae o'n frawchus yn dydi. Mae llwyredd, mae'r golled yn
absolutes. Yndi. Does dim byd ar ôl. Hollol, Mae dwi'n oes. A hefyd cofio, os yn mynd yn ôl cwpl o benodau, pan ni'n sôn am, neu'n dechrau cyflwyno beirdd y tywysogion. Mae yna sawl llawysgrif ganoloesol sydd yn cadw peth y waith beirdd y tywysogion. Yr un bwysica sy'n cofio yw llawysgrif Henry Gadref. Neith bod mae'n debyg gan fynaich yn Ystrad Fflir, yn weddol fuan ar ôl marwolaeth Llywelyn, rhyw 20 mlynedd, 10 mlynedd ar hugain, oedd i fewn i genhedlaeth ar ôl i farwolaeth, Ac mae'n llawysgrif sydd yn gasgliad wedi i gynllunio o waith beirdd y tywysogion. Ar ôl i oes, ar ôl i'r byd hwn ddod i ben, mi oedd na fynaich ar ryw noddwr wrach tu ôl nhw, yn fwriadol isio casglu a diogelu y farddoniaeth sy'n tystio yr oes honno sy'n darfod. So pan ni'n darllen y gerdd hon yng nghyd-destun hynna hefyd, mae fatha rhyw glo ar holl gyfnod a holl gynnyrch artistig beirdd y tywysogion yng nghyd-destun hynna. So be, dwi wedi meddwl lot am hynna sydd ti ddeitha ni am hynna tro cynta, achos yn amlwg o'n i ddim yn gwybod cyn i chdi ddeitha ni. Y syniad mae bod na rywun ar ôl i'r cyfnod yma ddod i ben, bod na rywun wedi penderfynu bod rhaid casglu ynghyd, a bydda hwnna'n llaferus iawn o ran adnoddau, llafur ddwys, yn ddrud Mae naich yn sgwennu gyda llaw hir. A bod na rywun, a ti'n mo, mae hynna'n i fi, fysa ti mond yn gwneud hynny bod chdi'n meddwl bod yna rhywbeth oedd angen i ddyrchafu a'i sicrhau'r dyfodol, bod yna rhywbeth o werth wedi'w golli. So, ti'n mo, y syniad mae dim ond yn araf yn meddyliol ddaru hyd yn oed arweinwyr Cymru, y bobl oedd wedi gorfod, am hynny, wedi plygu drefn, oedd nhw dal yn hiraethu. Dim ond ar ôl Glyndŵr efalla. Dwi'n yn gwybod. Ar ôl y chwalfa hon, ar ôl marwolaeth Llywelyn yn Llywola, mae Cymru yn byw fel gwlad, pethau'n wahanol o'r Ysyn Calon, Fiwdaliaeth, ond fel gwlad annibynnol, fel cysyniad, mae'n byw yn ddychymyg pobl Cymru. Ac llawforwyn ora dychymyg pobl Cymru yw llenyddiaeth Gymraeg. Felly mae diogelu corff o lenyddiaeth sy'n cofhau, sydd yn cyflwyno y cyfnod corff hwnnw, yn ffordd o sicrhau bod ni'n cofio dyna pwy ydyn ni go iawn, dyna pwy ydyn ni wedi bod. Ond hefyd bod na gen ti ddim just hynny, ond bod na bobl hefo digon o adnoddau i elluogi o ddigwydd. Mae hwnna'n ddiddorol hefyd. I chelwyr, haenich y cymdeithas ar ôl oes y tywysogion, a bod hollol. Diddorol. Diddorol iawn. Ond mae'r gerdd jyst yn ysgwyd chdi dyri. Mae jyst yn... Mae'n mynd ymlaen, jyst... A wedyn, jyst nid ymlaen reit i'r diwedd, y cwpled ola un, iawn? Gan gofio, mae'r brifodol aw, dwi'n gyda aw, swn crio, swn ugian, aw, a'r cwpled ola, gwir freinial, frenin Fraw, eto, dwi'n cael hynny reit ar dechrau, reit i'r diwedd, Gwenwlad nef, boed addaf iddaw. So, gwlad wen, gwlad sanctaidd, y nefoedd, boed yn anef iddo fo. So, mae'n gorffen gyda rhyw fath o weddi, fel dyn ni'n disgwyl Marwnad, boed iddo gael ei dderbyn gan fyw yn y nefoedd. Cyd-destun crefyddol eto. So, mae'n rhywbeth... Iawn, wan ta. Dwi'n siŵr os dwi eisiau deud hyn rwan, achos... Fel tro dwi'n nath ni orffen ar nodyn lleddf do. O na, mae'n ymweld. Does am ffordd arall i orffen hynny. Bosib bod yna le isi fynd eto efo hynny, Richard. Fydde ti o dar y bwr. Ond, ddiddorol, nes i sôn am eogrwydd yr rhai sydd yn goroesi, bod ti'n teimlo hynny yn yr awdl, Survivor's Guilt. Wel, bach o hanes, reit? 5 mlynedd cyn marwolaeth Llywelyn, nôl yn y flwyddyn 1277, adeg rhyfel rhwng Llywelyn a brenin Normanaidd Lloegr, Edward, mi oedd na nifer o Gymru, y myddin brenin Lloegr, a nifer o bron yn wrthryfel o ran llawer o arglwyddi Cymreig yn erbyn Llywelyn adeg yna, reit? Ac mae yna rhestr o rhaid wedi cael pres gan Edward y cynta. Ac un ohonyn nhw gafodd 20 o bunnoedd, lot o bres. Lot fawr o bres, oedd
Gruffydd ab yr Ynad Coch. Reit. So 5 mlynedd cyn sgwennu hon, oedd o'n helpu brenin Lloegr i ymladd yn erbyn Llywelyn ap Gruffydd. A wedyn pan laddwyd Llywelyn, hynny mae, dwi'n meddwl, Rhian Andrews nath olygu'r gerdd yn orchestral, dwi'n meddwl, hi awgrymodd gyntaf mi wybod, hwyrach bod grym euogrwydd personol Gruffydd yn porthi hyn hefyd, achos oedd o wedi coffio'n erbyn Llywelyn am gyfnod, rwsyd wedi helpu i wneud fel milwr neu helpu efo'i wybodaeth am y cyfreithiau, am y wlad, am dirwedd, neu helpu efo cysylltu efo pobl fel rhyw fath o lys genad pwy wir bydd ei waith o, neu jyst fel milwr yn y fyddin lly, ond oedd o wedi helpu Edward y Cynta i ymladd yn erbyn Llywelyn. A rwan mae Llywelyn mawr, a ni cael hon, euogrwydd. Ie, a ti'n meddwl, mae yna gymaint olfenna hyn yn does. Mae gen ti, nes i grybwyll efo Owain Gwynedd, bod Owain Gwynedd yn moderneiddio Cymru drwy droi hi fewn i wlad ffiwdal, achos dyna'r unig ffordd i gystadlu. Dyna'r unig ffordd o gynoli grym mwyn gallu cystadlu. Ac wrth gwrs, beth gen ti yn ysod Prydain yn y cyfnod yna, oedd gen ti brosiect Gwynedd yn ceisio adeiladu gwladwriaeth ffiwdal fodern yn Harmar Cymru. Yr wladwriaeth Anglo-Normanaidd oedd yn fodern iawn o ran i'r chyfnod, ac wrth gwrs Cymru dal efo'r elfenna mae'r brodyr yn ymladd yn erbyn ei gilydd. So Llywelyn y Llywelaf yn cael ei lusgo fewn i ryfel drwy ymddygiad brawd, a wedyn, a'r ffaith bod na Gymru ar yr ochr arall, a bod ei gyd yn gymlaeth, da ni'n licio darllen hwn yn stori syml, mewn ffordd o ddim. A wedyn dwi dal, un o pethau, un o fy hoff lefydd ydi Castell y Bere. A dwi'n meddwl, beth yn y brawd Llywelyn? Dafydd, ia? Dafydd yna'n disgwyl yn Castell y Bere i'r Saeson ddod i nôl o. A wedyn pan ti'n mynd i Amwythig, dwi'n meddwl, os da chi'n mynd i Amwythig, da chi'n gweld y plac erchyll na yn y sgwar sy'n dweud fan hyn gafodd o'i be mae'n dweud, hung, drawn and quartered, rhyw farwolaeth echrydus, ti'n modd, a'r holl heina o euogrwydd ac o, a ti'n modd, a Gwenllian merch Llywelyn cael ei llusgo'n fabi i leandu, cael ei magu heb wybod bod hi'n Gymraes hyn oed, mab Llywelyn yn cael ei gadw mewn cawell yn y tŵr yn Llundain. Yn hollol. Ond hefyd rwy'n yn fan hyn, ti'n modd, nid unig cerdd anhygol, ond bod na rwy'n wedyn penderfynu roid o ar gof a chadw. Am beth. A wedyn cerdd, wrth gwrs, wedyn yn cael dylanwad drwy, dwi'n siŵr bod ni'n mynd i ddod at Cilmeri ar ryw bwynt. Gareth Owen, y gerdd mwyaf poblogaidd yn Gymraeg. Genedlaetholdeb modern. Yn bendant, yn bendant. Hollol, a dyma ni heddiw yn ei thrafod hi da. Ond beth sy'n, hyd yn oed heb y gwleidyddiaeth a heb, mae jyst yr... Mae'r gerdd yn ysgytwol, dydi. Yn ysgytwol. Jerry, wel mae beirdd y tywysogion wedi fy sigo i, ond fel arfer yn ddiolchgar iawn i ti am yn tywys ni drwy'r holl beth mor ddeheig. Diolch i chi am wrando. Cofiwch bod yr hen iaith ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube, ydych chi wylio ni hyd yn oed am yna. Fysa ni wir yn gwerthfawrogi peta chi'n rhannu gwybodaeth am fodolaeth y podlediad efo unrhyw un all fod efo diddordeb yno fo, a gewch chi ymuno hefo ni tro nesa ar gyfer rhywbeth sy'n siŵr o fod yn mynd i fod yn ofnadwy o ddigalon. Hwyl i chi gyd. Hwyl.